Kembali lagi bersama aku Lili Pele. Di video kali ini aku bikin video tentang full of my sketch collection. Nah, aku punya ada ini gitu. Ini full. Ini ada mainan sayur squishy, ini agak udah rusak-rusak, maaf banget kalau squishy-nya udah jelek-jelek. So daripada lama-lama, let's get started. So jadi yang pertama aku punya Jumbo Panda kan. Ini kan di foto channelku aku masukin dia, tapi itu masih bagus ya. Sekarang udah kayak ini enggak crack or defect, tapi kayak defect itu di bawah kayak sini, dan kayak enak sering main diskusi, kayak diskusinya kayak gitulah. Aku ada Jumbo semuanya kak. Next aku ada di sini. Itu tinggal gratis doang. Ini harganya itu 31.000 doang. Ini license by Hyper. Cute banget packagingnya. Kalau kalian nggak percaya, ini license. Itu ada tulisannya. License. Jadi ini udah benar-benar license. Ini license by Hyper, tapi kayak dia nge-copyright Dana gitu. Next aku ada Donald Duck. Ya squishy tadi pasti kalian yang ngeliat. Es krim cone. Memang tadi squishy 3 itu jarang aku masukin video. Lalu ini ada es krimnya dan ada cone-nya, jadi es krim cone ini blueberry filling dan kayak dicat ya. Ini nggak dicat, terus ini dicat sama ini juga dicat, jadi kayak kurang bagus gitu ya kalau kalian jual squishy ya cuma pakai memory foam. Jadi kalian harus kayak dari orang gitu, supplier gitu. So next ada banana. Ini aku tahu ada bunyinya, baru tahu. Dan ya maaf kalau ada suara-suara karena teman-teman aku datang. Ada mini macaron, heart macaron, melon ban I think. Ini juga bunyi tapi nggak terlalu kencang. Terus next aku ada hamburger cereal medium seperti apa nih lupa namanya, barasan medium tapi barasan low. Ini yang jumbo tuh jarang. Terus ada macaroni, ini ada homemade tag. Oh ya, jadi yang es krim itu ada tagnya. Ini dari aksesoris sana. Ini by Trend aksesoris itu. Terus ada octopus. Ini slow banget. Terus ini ada bawahnya. Terus ada cow. Suaranya kenceng banget dan jarang aku skip, tapi terus ada tofu. Ini yang atasnya komennya, ini ada pizza. Jadi aku jadikan komen tapi fail tapi. Terus ada dengan bakpao. Ini enggak slow sama sekali. Tinggal slow ya. Terus stress banget. Masih dari hati ya.
ini apa film ini. Terus ada sama kayak yang sapi tapi ini yang ayam. Ya kayak gini terus yang mereka berdua itu terus kayak di sini gitu. Ini kenceng juga suaranya, enak. Soft and slow. Nggak slow sih maksudku. Hamburger bunny. Hamburger ya. Next aku order ice cream dulu. Kayaknya sekarang sisanya hemat-hemat. Nggak semua tapi. Feel squishy. Slow banget tapi nggak terlalu soft. Ini pasti ya squishy bukan yang masih ribut. Terus ini ada hard squishy yang kuning, hard squishy yang yellow, peel atau marshmallow, cotton candy with face, girl face. Terus ada pizza, ada cheese. Maaf ya aku buru-buru karena memang aku udah mau habis. Terus ada apa ini nggak tahu gitu. Aku punya 2. Terus ini ada hotdog atau anjing panas. Lalu unicorn, sheep, hanya 3 mini. 3 mini. Doritos, lollipops, and ladu. So segitu aja. Don't forget to give me a like and subscribe to my channel. Please guys, sedikit lagi udah mau 100 subscribers loh. Tinggal 91 subscribers lagi. Kok tinggal 21 subscribers lagi. Please, come on, subscribe channel ini. Oke, dan maaf banget aku jarang upload karena aku waktu itu lagi di Jawa dan sinyalnya enggak banget. Dan kalau kalian bilang aku masih ada squishy itu enggak ada lagi. Itu bener kosong loh. Nggak ada isinya. Saya bye.